Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfianni piareeqqippugut, unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Kissassereerlutik maanna piareerput, ammalertunngorlutik aamma imminnut nilliaqatigiilaarnissamut maanna piareersimapput. Dommeriusussat piareersiilaariarlugit tassa unammisussat piareertussaassapput. Malik Davidsen, Hans Miki Geisler dommeriussapput. Orniinnannguaq tassa makitsisinneqartussaassapput. Ludvig Larsen ungataatungaani nakutilliisuussaaq. Ajukua Aqissiarmiut uani unamminermi tungujortunik ateqarlutik unammissamaartut. Inuusuttorujussuupput iligiit inuttaasa agguaqatigiissillugu qassinik ukioqarnertik maani taasinnaanngikkaluaraat taamaattoq. Inuusuttuaraapput arlallit aamma arsallaqqissut aamma alaterisinnaasut takusinnaavarput. Nilliaqatigeereeriarpaat tassa orniinnannguaq piareersapput, illuatungaani aamma Nattoralimmiut piareeqqapput aamma nilliaqatigiinnissamut. Kikkut siulliuniarnerpat siulliusussaarutiinnanngikkunik. Dommeri utaqqinngikkunik. Ukua Nattoralimmiut. Arsartui Nick Hermansen, Hans Gabrielsen, Ilannguaq Jensen, Jørgen Jensen, Jan Inuk Nielsen, Mininnguaq Rasmussen, Luka Frederiksen, Thor Petersen, Hans Aage Jensen, Thomas Albrechtsen, John Ulmer, Kuluk Hermansenilu. Aqissiarmiut Seth Heilmann, Jakob Berthelsen, Nikolaj Maratse, John Michael Berthelsen, Karl Peter Brandt, Kikik Dahl, Peter Henrik Petrussen, Knud Lyberth, Jørgen Peter Petersen, Jakob Petersen, Muni Lennertilu. Nukarliit Aqissiarmiuni inuusoqaat, 2009-mi inunngortut arlaliupput. Anfører takanna Jørgen Peter, suu, Jørgen Peter Petersen takanna piareerpoq. Nattoralimmiut anførerivaat Nick Hermansen. Målimiittuat. Angigami inituuvoq målini. Iluaqutigissagunarsivoq. Aqissiarmiut nilliaqatigeereeriarmata tassa unamminissaminnut takanna piareerput. Seth Heilmann målimiittuuvoq. Taava Kikik Dahl, Karl Peter Brandt, Knud Lyberth, Kiisalu Peter Henrik Petrussen isersimaqqaartuupput. Nattoralimmiuni Nick Hermansen, Nuka Frederiksen. Isersimaqqaartuupput Hans Aage Jensen. Mininnguaq Rasmussenilu. Aap. Sinaaniit. Arsamik Aqissiarmiut aallartitsissapput. Nattoralimmiut periarfissarsiorput iluatsinnaguli. Akka tunniullualaavissorpaa nummer 7 kiisilik Mininnguaq Rasmussen. Arsalerillaqqilluinnarpasippoq. Nattoralimmiut tuniorapput. Sinaatungaaniit Hans Aage Jensen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq Thor Petersenimut. Aatsaannguaq arsartut takoreerlugit siulliit sakkortungaatsiami arsartut pissanganarpoq uku qanoq ingerlariassanersut takujuaannartuunnginnatsigit aamma. Suu. Ukiut tamaasa. Ilaatigut arsartugissaaqalutik. Suu. Peqataasarput. Ukiulli aamma periarfissarujussuaq Aqissiap pissarsiarigaluarpaa. Knud Lyberth, Nick Hermansenip målini inissisimalluarpoq. Periarfissarujussuugaluarpoq. Nattoralimmiut aamma siornatigut uantin pissartanngorniunnerni futsalimut unammersuartalernerup kingorna aamma pissangatitseqataalluartunut ilaasarnikuupput, taamatuttaarlu aamma unammersuarnerit Maniitsumi pimmata Aqissiap. Uiminnanniunnerit angugeqqalaalaaginnarnikuuai. Kisianni taamanerniit allannguuteqalaarsimapput siornaak Maniitsumi pissartanngorniuttoqarneraniit. Kisianni aamma tassa Maniitsormiut piareersarput. Silami arsaannermut nunatsinni pissartanngorniunneq aasamut Maniitsumi pisussaammat. Hans Gabrielsen misiligaluarpoq iluatsinnaguli. Kisianni sinaaninngaanniit Ilannguaq Jensen arsamik aallartitsereerpoq. Una qanormita. Iluatsinngilaarpaat kisianni sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Målitoqarluarluit ajunngivissumik isimmikkaluarpaa Muni Lennertip. Assiallalaariarlutik qanormita tunioraanneq piareersarfiginiassuaat. Sinaaniit. Sinaaniit Nattoralimmiut arsamik aallartitsissapput. Unamminerup aallartinnerani tassa Nattoralik Aqissiap måliinut qaninngorneruvoq, Aqissiaq siuatsiartarpoq minutsit pingasut siulliit ingerlaneranni. Kisianni aamma periarfissarsiorlutik iserteriarnissaanut. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Jørgen Jensen. Hans Gabrielsen periarfissarsiorniartoq. Arsaarneqatsiaraluarput Nattoralimmiut. Periarfissarsingajavipput. Qanormita una atorluarniassuaat. Thor Petersen periarfissarsiorpoq. Målit saanniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Kikkut puuliaratigaat uku. Tassa Aqissiarmiut aqagu B-67-imut unammisussaapput. Aqissiaq IT, B-67 Nattoralik taava puulia. Suu. Taava illuatungaani puuliap aappaaniipput T-41, SAK, Nagdlunguaq, Young Guns Futsal. Tunumiullu. Aap, atiaalu. Nattoralimmiut periarfissarsiorput. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput, takanna Thor Petersen piareersarpoq. Kikkik Dahl. Marluk. Siumut arpatassiillualaavippoq. Oo, periarfissarujussuaq. Piummap ataani. Suu. Ittuat Jørgen Peter Petersen piareersimalluarpoq, una aamma iserteriagaq qajunnguikkaluarpoq, målimiittoq Seth Heilmann periataarluavissorpoq tunniunnerliorlugulu. Nuannerluppa. Teqeqquaniit Nattoralimmiut arsamik aallartitsipput. Aqissiarmiunit arsaq attoqqillanneqarmat sinaaniit aamma Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Karl Frederiksen. Hans Aage Jensenip aamma iluatsinnagu. Kisianni sassartorujussuarmik Nattoralimmiut Aqissiarmiunut naaperiaasarput. Tassa Nattoralik arsamik tigumminerulluni minutsit tallimat arfinilingajaat maanna ingerlareerneranni uani unamminermi aallartilluarpoq. Kisianni aamma tassa unammineq siulleq naatsorsuutiguminaassinnaasarpoq iligiinnut arlalinnut aallartinniarfittut ilaatigut atorsinnaasarluni. Unammersuarnerallu ingerlaneranni iligiit sungiukkaluttuinnarlutik unammersuarneq naammassiartuaartarlugu. Taanna periarfissarsingajavikkaluarpoq. Tassa baanip ilinniarnissaq arsaq nutaat suna tamaat apeqqutaasarami tassa. Kikkik Dahl. Marluupput taakku. Aamma assut inissilluaqattaarpoq. Suu, Nick Hermansen assut iligiinni pingaaruteqarpasippoq. Peter Petersen. Misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Mauritianit. Tuarik arsamik aallartitsissaaq. Aana periarfissamik ajunngivissumik piareersaanneqarlutik. Tunioraannaat alutornartoqallattaarpoq Nattoralimmiut. Ukua minutsit 45 siulliit ingerlareersimapput. Suli isertitsisoqanngilaq, kisianni målit toqqaarlugit iserteriakkit illugiilluta tamarmik misilittaqattaarpaat. Isertitseriarnermini ilineq eqquinnaramiuk taamaattumik sinaaniit Nattoralik arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Målit saannguani taamatut arsaartinneq unammisat isertitseriarnissamut periarfissarsinerat kinguneqarsinnaasartoq. Misiginngilluinnaqqissaarpaat. Suu. Nammineq siuliani eqqaasarput taanna tassa kingullerpaajulluni. Salloqittaariarni imaluunniit qaangeeriarni. Kimmimmilaarlugu taama tunioraanna soorlu atugarisimassagaat. Aap. Isertitseriarnissamut periarfissarsillualeruttortut. Peter Henrik Petrussen siaarluarallartilluni. Assut kusanartarpoq taama imminut pilliutigingajallutik kasseriartartut. Nikkip målini assorsuaq paarilluarpai, unamminerup aallartinnerani minutsit arfineq-pingasut ajunngivissuni iliuuseqaqattaarpoq. Arsarneq tigumminerugaluarlugu kisianni måleriarfigitinnikinnerulaarunarpoq. Aap. Aqissiarmiut sukkasuumik saassusseriasaaqattaarnermik. Utaqqimaartutut pisinnarlutik sukkasuumik saassusseriataarnerit taakku. Aamma. Sakkuginiallattaaniarunarpaat Aqissiarmiut. Suu. Nick Hermansenip aamma uani målini paarilluarpai. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput Jørgen Jensen. Takanna piareersarpoq. Aqagu unammisaqattaarnerit tassa nalunaaqutaq marlunut aallartissapput. SAK T-41 siulliumaarlutik. Tikissimaniassasumik T-41-kkut taakku tikinnissaminnik kinguaattoornerat pissutaalluni pilersaarutit allannguallatsinneqarnikuugamik. Aqagulu marloriarlutik arsartussanngorlutik. Tallimik attorneqarpoq. Avannaani tikissagunik umiarsuarsimassagunik. Aap. Ullaakkut tikissagaluarput. Tassa aamma sineriammi Sialuk annertooq piffissami kingullermi toqattaarnikuusoq. Putsileqattaarnera aamma maani misigineqallattaagami angalaniarnikkullu akunnattoortitsisarluni. Ittualik arsamik aallartitsivoq. Susoqalaartorlu uagu, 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 uagu. Suu. Alornartumik pisoqaallattorlu sunniiniapallattarpoq. Isuma ajorneq ajoraluarpoq taama. Ajorneq kimmimmikkagami. Periarfissarujussuaq. Taakkua assersuisuusunut piareersimaffigiuminaat issup aappaa tunoqqullugu ingerlatitseriarnerit tamakkua sillimanngitsoortitsisarami iluatsingajavikkaluarpaa aatsaat. Målimiittuusut tamarmik suliassaaleqinngeqaat. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Nuka Frederiksen, nummer 9 Thor Petersen, takanna piareerpoq. Aajuna Nuka isimmitsigaluarpoq. Nattoralimmiut isumatusaartumik arsarput. Ataasiakkaarniarpallaaratik tunioraannerit sakkuiniarnerullugit. Ukua minutsit 10 siulliit atorpaat. Qujanartumillu aamma illuatungiillutik aamma periarfissanik pisaqattaarlutik. Suu. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsivoq. Qulaamut arsartummat sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Ajappa, ilani. Suu. Aamma ajoqusertingajallu. Takanna Hans Miki Geisleip. Nattoralimmiut arsartuat. Jørgen Jensen. Qaluppaa. Ukua tassa unammisuusut IT-79 Nuumminngaanneersut aamma puljaqatigivaat. Ullumi unamminermi siullermi B-67 IT-79-imut ajugaallungalavippoq. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminissamut. Arsaannerput sungiunniarnerup nalaani. Suu. Qujanartumik massakkut annaallugulu illersuinissaminnullu inissikkiartupallallutik. Tassa aqagu unamminerit marlunut aallartippata T-41 SAK-lu unammissapput. Taava pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq sisamanut ATA Nagdlunguarlu B-67 Aqissiamut arfinermut. Taavalu arfineq-pingasunut Young Guns Futsal aamma T-41. Takanna piareerput Ilannguaq Jensen arsamik inissiisinnarluni. Eqqissisiusinnarlutik. Arlaatigut iliuuseqariasaartarlutik Nattoralimmiut arsarnertik ingerlappaat. Arlaleriarlutik Aqissiarmiut amerlanerussuteqarlutik saassuttaraluarpaat. Ataatsimik amerlanerussuteqarlutik suli ilai utinngitsut Nattoralimmiut. Målit inissillualaarlugit apornikuugamik. Aap. Tassa unamminerit arfininngornerup tungaanut ingerlapput. Semifinalit tallimanngornermi pisussat orninneranni tassa pointeqarnerit pisarnertut pointeqarnerit marluk imaluunniit inissilluarnerit marluk semifinalini tamaginni inissilluarnerit marluk puljini tamani semifinalimut ingerlaqqissapput. Taava aamma inissinniuttoqartussaammat puljini nummer 3-nngortut, nummer 4-nngortullu aamma imminnut unammissapput inissinniunnissat nummer 5-inngorniullunilu nummer 7-inngorniunnissat eqqarsaatigalugit. Aamma semifinalissapput, aap, suu. Femminngorniut. Suu. Minutsit arfineq-marluk sekundit 26 amigaataapput muminnissamut. Assut frisparkiliorneq atugarat. Aap. Minnannguaq. Mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Aqissiarmiuni Muni Lennert. Tassa ukioq manna unammersuarnermi malittarisassani atuutsinneqarpoq. Unamminerit pingasut tulleriisillugit tamatigut mianersoqqussummik nittaavigineqartoqassappat. Taanna unamminerit sisamaanni unammeqataanngikkallassasoq. Unamminerit marluk pereerneranni tamatigut mianersoqqussummik nittaavigineqartarsimasoq. Unamminerit pingajuanni nittaavigineqarfiunngitsumik pissappat allattukkut taakku nungusarneqassapput. Taama ataasiaannarluni mianersoqqussummik nittaavigineqartoq taamatorluinnaq. Aatsaannguaq dommeriusup assani inussani tallimat takutippai, tassa frisparki tallimat tullissaa frisparkiliurunik straffemik kinguneqassaaq Aqissiarmiut. Suu. Tassa apeqqutaanngilaq arsarfimmi sumi. Suu. Unammisamik måliisa eqqaani sumiluunniit arlaannik frisparkiliorneq tassa meterinik qulinik ungasissusilimminngaanniit straffertussanngorsinnaapput. Sulilu minutsit arfineq-marlungajaat amigaataallutik. Qanormitaava ajorniassavaat. Sinaanut anisilluaannarlugu. Mianersornartumiipput Aqissiarmiut. Suu. Sakkortuallaamik imaluunniit kingusinaajaallanneq. Meterinik qulinik ungasissuilimminngaanniit strafferfigineqarnermik kinguneqarsinnaagami. Tassa holdi ilaasa ujartortarpaat frisparkertitsiniarsarineq tamaanga. Aap. Killikkaangamik. Minutsit arfinillit inulaarlugit suli amigaataat piffissaq sivisuvoq. Tallimariarluni frisparkertitsereersimasunut. Aamma Nattoralimmiut tamatumuuna sisamariarput. Nateq allarterneqaleriallassooq. Allarterisussaq. Toastitorami. Toastitorami. Isiginnaartut nuannarivallaaqaat. Mamarsisoruttoraa aamma tassa allarteriartoqqigaluarpaat. Asaanatik, asaanatik. Toastituleruttortoq. Iluaa. 5 meteriussaassagunaraluarpoq. Suu. Iluaa Kuluk Hermansenip pigisaqalaarsimanersoq. Isersimagaangami iligiinni sunniuteqartartorujussuuvoq Nattoralimmiuni. Aap. Maannamut ungataatungaani nikkutilliisuuinnarallarput. Aamma. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsivoq. Aamma illuatungaaniit. Minutsit tallimat sekundillu 29 amigaataapput. Nangeriakkiarmi iluatsinnagu Luka Frederiksenip. Iua qullualaavikkaluarpai. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Tamatumuuna massakkut 5 meterimik. Suu, Kikkik Dahl. Aamma aallartilluaraangami assut takutitsilluartarpoq Kikkik Dahl. Taaliuvoq. Oo. Minutsit tallimat inuiannguarlugit amigaataasut tassa Aqissiarmiut tallimariarlutik frisparkertitsinikuupput. Suli piffissaq sivisuumik taamatut inissisimasunut. Tassalu muminnissap tungaanut aamma straffertoqarnerani kinguneqassappat taakkua kisitsisit aamma nungusarneqassallutik aatsaat mumittoqarpat. Suu. Tassa taamaattunik atorluartussaagaluarpat. Aap. Timimi nukkiornermi frisparkertitaanissaq. Sinaaniit Nattoralimmiut arsamik aallartitsissapput. Team timeout Nattoralimmiunit piumasarineqarpoq. Qanormita oqaloqatigiinniarpat. Arsarneq sakkortunerulaarsinnaavoq. Måleriarneq amerlanerusinnaapput. Presseritsi ingerlaannaq tammartaa, ingerlaannaq pulaatiguulerparput. Immaqa inuusuttuni presserigitta, ukua ilissi måleriarsinnaasut måleriaqattaaq. Allannguuteqarpoq, kisianni tuumaanuppoq. Ian Inuk aappaanut, kisianni tuumaqarpoq. Aap, Hansi Kukuissu ilagissagutit. Aap. Aap, taava Hansi taakku. Ai, sukataaqqilaarta, iluatsittariaannaagaluarpoq. Ila? Angaanngivillit måleriartarlutik maannakkaminngaanniit. Ila. Apeqqutaanngilaq asseqqagaluarpaat utuararsinnaavoq. Immat qummut ilaaginnarlugu, taava immiarpatsiga. Arsarnersoq enkelaarpoq, sakkortutilaaginnarlugu. Tallimat eqqaamallugu tallimat frisparkerarpoq. Frispark taasoq. Pihu atornerulaararti. Aap, ila. Sut, sut, sut. Hansikkip pihu. Tassa isersimaqatigiittartunik allannguilaarlutik taavalu aamma suli sukataarnerusariaqarlutik Nattoralimmiut oqaloqatigiipput. Tassa unammineq siulliit aallaavigalugu takusatik aallaavigalugit qisuariaqqaarunarput taakku. Paasisaq nutaaq aallaavigalugu. Aap. Taava aamma målimiittuata Nick Hermansenip eqqaavaa tassa tallimariarlutik frisparkertitsinikuusut. Periarfissarsilluangajaavikkaluarput Ilannguaq Jensen isertitseriarmat. Aappassaa tunisaq qisuarianngitsoorpoq. Qasulereersimanerpoq. Tassa suli isertitsisoqanngilaq, naak tamarmik målit toqaarlugit isertitseriarnerit arlallit naammassereeraluaraat. Arsaq. Aqissiarmiut. Aallarsart. Suu. Aqissiarmiut kingulliullutik attornikuummassuk angumeriavissoraluarpaa. Tunniuteriagaq iluatsinngimmat minutsit pingasut sinnilaannguarlugit suli amigaataapput. Soorunami aamma namminneq mianersorfissarigamikku frisparkit tallimat pereersullu. Taamatut frisparkinik kinguneqarsinnaasunik iliuuseqarnaveersaaleqqapput Aqissiarmiut. Suu. Sinaaniit takanna piareerput. Una qanormita. Aamma inissilluarpallaarnagu Hans Aage Jensen periarfissarsilluaraluarpoq. Tunuani. Suu. Tamarmik tallimariarput massakkut. Tassa dommeri aajuna ussersorluni ilisimatsitsivoq. Tassa Nattoralik aamma Aqissiaq tamarmik tallimariarlutik frisparkertitsereerput. Minutsit marluk sekundillu 17-it. Naligiilaavissorniarunartut ukua unamminerup naammassiartornerani tamarmik aamma pointinnakkusussagamimmi. Suu. Unamminerup naammassiartornerani pissanganalaavissorniarunarput. Immikkoortup aappaani arlaata ammanngikkuniit. Aap. Killissaaniikkunaraluarpoq. Suu. Frisparkiliorniarneq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Nuka Frederiksen. Takanna piareerpoq. Minik Rasmussenimut. Målit uniorujussuanngilai. Siligaluarpoq Hans Aage Jensen. Aamma unitsillualaavissoraluarpaa Carl Peter Brandtip. Malunnarpoq qassit mianersortorujussuarmik qasut. Suu. Attuallallugulu. Tallit qummuupallattarpaat. Tormuam nalunaarniarlugu. Au. Aamma soqanngilaq. Aap. Arsaq Aqissiarmiunit attoqqillanneqarsimavoq. Sekundit 47-innanngorneranni. Nattoralik teqeqquaniit arsamik aallartitsisussanngorpoq. Frisparkit tallimanngoraluarlugillu straffeqarneqanngitsumik muminnissap tungaanut arsarneq naammassilernerpaat. Taamalu piukkooq. Suu. Aamma una unammineq naligiiffioqimmat tamarmik isertitsinatik. Muminnermi ataasiinnarmilluunniit isertitsisimaneq unamminerup naammassiartorneranut isumalerujussuusinnaagami. Suu. Kukkunaveersaaqqissaartariaqarput sekundit qulingiluat kingulliit naammassiniarneranni. Aana naammassilivinnerani. Naa, torrallangakkaluarpaa angumaalu. Suu. Minutsit 20 siulliit taamaasillutik ingerlareerput. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut timersortarfianni piareeqqikkumaarpugut maanngaanniit nipangerlalaariarluta.